Inangamang husi dozang mata ruak senti kontente tambah sira nuan tu rizami mudan sesintu tina ne. E jama mudan sesintu ne perelice e dozang mata ruak prairus ko kerus ne hetan partisipasan masimu husi membro sira nebe matur examene hamutuk sanulu resinhitu. Lewis exame mudança sinto né atu hatene capacidade no mas mentalidade membro sirenian li husi atulu sirne técnico no tática. Representante inen aman Helmi Alcatiri no Fábio Quintão nebe acompanha sirne wan taekwondo hanesan atividade positivo ida no mas hanuin wan sira disciplina no mas cria amizade. Quantida atividade positivo ida para primeiro positivo florescida ba disciplina e halo sira criativo e bele cria mais amigos, amizade, o população e aí tenha rai timor o e lorita abam berua que halo sira bele sai atleta dia bele lorita nia nação ba internacional sim esse inamang orgulho teves amanhã você vai participar e taekwondo que boa tirne ve que desde o local no dar inamang kau lo consegue ve agora agora amanhã você vai participar e sira anima teves e no dar inamang ao orgulho por haver sido participar e a vir a taekwondo né Exame para período da ruatina né, halau tuir kalendário Federação Taekwondo Timor Lestenian. Tema ba exam mudansa sintu periode de ruak mak lihusi exam mudansa iha tina ring ruak ruak nusingua ma ita hametin unidade responsabilidade no disciplina ho ditane as narandiak Federasaun Taekwondo Timor Leste lihusi prestasaun. Clementino Maya, Jemen.